ami nous a contactés par téléphone pour nous informer donc, de l'explosion. On pensait en fait que c'était une blague et donc j'ai consulté internet et puis on a vraiment réalisé que, voilà, que c'était vrai. C'est un gros spectacle, quoi. C'est beaucoup de moyens et niveau sécurité, etc. C'est assez impressionnant que ça puisse se produire. On a été très choqués parce qu'on ne s'attendait vraiment pas à ça, quoi. On est arrivé et puis en plus on a des amis danseurs, tout ça, donc on a vraiment eu très très peur.